Fias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, gloriam, gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Miserere nobis. Suscipetet peccationem nostra, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis. Odiam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritum, in gloria Dei Patris, amen, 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 amen. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Regis sunt caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis, in excelsis, in excelsis, in excelsis, in excelsis. Hosanna in excelsis, in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis, in excelsis.